pala no sari kaham no joto no tabo ke already sinok ni berin no khaisa no ko tona sheleu hunai lama tai ko heda video no sajak like subscribe di channel no ko dalangi jongkha hedi simparani view rok omong kai dom paran view tai ko nai tong ni video no continue skip tak di simparani view mo naji han kum na nai choka beri na shiwanta tum na nai choka sabai di mo mosang kai nei bin kai chen kai jam sang mong boring ati khai na oi kalai thang na de kai sak aloka ro ni yong rok phunjo khabani chikiruang Pungkaham jo tonono nadi tini ngangkang office of high shop jau kha among gaingke agriculture office ngangko jaga nadi tam tong muimasing rok tongo bwthai naichong ngai thai tong kha ekdom bobar janta khai tai ang bwthai bu janta kha thai jak phung jorao nadi tabuk ke horoblai bo tongo rongkai horoblai rok nadi bising nai chotong ngai tong kham sik nai sap sap thok jak comment klai di sabni favorite muimasing abo comment klai sadi sab thok jak kuk sab hamjak kuk kahingke jodiu no nor channel ko talangi tong subscribe klai di like klai di bell icon click klai di kai amska nai chok ngai tai nong no phung kaham ngai tini ni video ko joto no odek nai do pai thak ro ko bo tong video ani yot flagship program pai mani yangolo chong malai lemen a video ro bo tong share klai jak ngai no ra ro mo pai thusra nai tong ni skip khayoi kai muimasing tai horwa sing muimasing rok bo khol joto no khak bai kya ge hora bo joto no khol bai kya ge cheng samorok se pai kya ge bazar hona bai am to ready khajak ge sarik sal bo thangai tongkha tililek ngei sanja se som ngai tongkha ge sini samorok pai cheng office ni nokhor kha sini office ni gate bisking tam tong ge borai am sikin jan ka thaisa sana kok sikri kya omo mon ke biskat chajang no kai tini gana ji cheng korean noodles laimani mo yot felisi payment porewa cheng malai jai palaw chalaiman do mo kai abno nor video no nai enjoy khlai ji chinor tam tong nok to nungi man khana tini tang jot no voice over man khlai chongo kai nor abro video no nor enjoy khlai ji hamsak maradi norok ni ge support khlai jam ha kina khoroksa hamjongman bisingtei kai video no pai thak jara logir wi norok nai tongman bage hambai nor jo to no amsken nor hamjang baraman bage ta bye tini jota amsek nang sinai